기도하겠습니다. 하나님, 오늘 또 성령께서 오늘 이 자리를 역사하여 주셔서 말씀이 영적인 세계로 깨달아지게 하여 주시고 우리의 인생의 완전한 답을 확인하는 그 답을 누리는 그 답의 성취를 보는 시간 되게 하옵소서. 부족한 종이지만 주께서 은혜로 세워주셨사오니 담대하게 오직 복음만 증거케 하여 주시고 오늘 이 복음이 듣는 우리 모두에게 또 증거하는 저희에게 최고의 충만함으로 최고의 축복으로 확인되고 임하는 시간 되게 하옵소서. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. 로마서 3장 10절을 보면은 의인은 없나니 하나도 없다 이렇게 바울은 말하고 있습니다. И от Римлянам 3 главе 10 стиху Павел говорит то, что нету ни одного праведного. 그리고 로마서 3장 23절을 보니까 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이를 수가 없다 이렇게 선언하고 있어요. И также говорится, что от Римлянам 3:23, что все люди лишены славы Божией. 이 표현은 어떤 특정한 사람만 그런 게 아니라 이 땅의 모든 사람은 원래 죄인으로 태어났다는 얘기입니다. И это говорится о том, что все люди на этой земле родились грешниками. 그것은 창조 때부터 그랬단 말은 아니고요. 원래 창조 때는 하나님의 형상대로 창조된 것이 인간이었습니다. И человек был вначале сотворен по образу Божьему. 그러나 사단에게 속아서 죄를 짓는 순간 모든 사람은 그 죄의 영향력 아래 빠졌다는 것이죠. Но говорится, что с того момента, когда он обманулся сатане и отошел от Бога, он уже стал грешником. 결국 그래서 사람은 본질적으로 태어나는 순간부터요. 하나님을 모르는 상태로 태어난다는 겁니다. И после этого, когда человек рождается, он рождается в том состоянии, что не знает Бога. 그러니까 사람이 태어나면 인격적인 부분은 크게 문제가 안 되는데 문제는 하나님을 모르고 있다는 게 문제거든요. И это говорится не про личность человека, говорится, что он не знает о Боге. 그래서 어린아이들도 성경적으로 보면 죄인입니다. И также и маленькие дети, если рассмотреть по Библии, то они тоже грешники. 그건 그 아이의 어떤 인격이나 성품이나 그런 것이 문제가 있어 그런 게 아니고 하나님을 모르는 상태로 태어났기 때문에 죄인이라고 하는 겁니다. Говорится, что они грешники даже не потому, что у них личность какая-то другая, а потому что они родились уже в том состоянии, которое не знает Бога. 이것을 이제 사도 바울은 이렇게 표현하거든요. 에베소서 2장 1절에서 죄와 허물로 죽었다 이렇게 표현합니다. И это Ефесянам 2:1 говорится, что умерли по плоти, по духу. 그러니까 모든 인간은요 영적으로는 죽어 있는 상태라는 얘기입니다. И это говорится о том, что все люди, они духовно мертвы. 원래 인간은 세 가지 영역이 인간에게 있어요. И у человека было вначале 3 вещи. 육체가 있고 정신이 있고 그 다음에 영이 있습니다. У него есть и плоть, и дух, и также состояние. 이 세 가지의 영역 중에서 영적인 부분이 죽었다는 거거든요. И из вот этих 3 вещей говорится, что духовное, оно 그럼 그 결과가 умерло. 어떻게 됐느냐는 거예요. И говорится, что же заключение было. 예를 들어 우리가 영이 죽은 상태로 살아도 아무 문제 없으면 상관이 없는데 에베소서 2장 2절은 이렇게 표현합니다. И это Ефесянам 2:2 говорится так. 영적으로 죽은 순간부터 인간은 사단의 지배를 당하며 살게 돼 있다라는 거예요. Говорится, что с того момента, когда они отошли от Бога и умерли в духовно, они теперь живут по обычаям этого мира. 본인은 뭐 열심히 살고 본인은 그냥 내가 살고 싶은 대로 사는 것 같은데 알고 봤더니 본질상 진노의 자녀의 상태가 되어 있더라 이런 얘기죠. И говорится, что вроде бы он жил усердно и ничего плохого не делал, но говорится, что он был чадом дьявола. 쉽게 말하면 마귀에게 영향을 받으며 살 수밖에 없도록 인간이 돼 있다 이런 얘기죠. Говорится, что человек находится в таком состоянии, который находится, сатана влияет на него. 그래서 결국은 저는 에베소 2장 3절에 보니까 이제 마귀의 자녀로 살다가 죽는 것이 인간이다 이렇게 표현하고 있습니다. И поэтому от Ефесянам 2:3 говорится, что они проживут эту жизнь как чадами гнева. 그래서 성경은 계속 얘기합니다. 이 상태에서 빠져나와야 한다는 거예요. И поэтому Библия нам всегда говорит, чтобы нужно выйти из этого состояния. 그러니까 본질적인 문제, 근원의 문제에서 해결받아야 된다는 얘기를 하고 있는 거거든. И говорится о том, чтобы нужно найти сначала основное решение.
그 나무로 비유하면요, 저 보이지 않는 뿌리가 썩어 있다라는 거거든요. А если, например, сказать, что, например, дерево, а корень он уже 그러니까 сгнил. 뿌리는 썩었는데 나무가 그 겉으로는 멀쩡할 수 있거든요. 근데 그 결국은 죽는 나무라는 거예요. Но дерево, насколько бы оно ни было хорошо, но если корень он мертв, то оно умрет. 자, 이것을 가리켜서 영적인 세계라고 하는 겁니다. И смотря на это, говорится, что это духовный мир. 자, 이걸 모르고 사는 사람을 뭐라고 표현했죠? И как же называть тех людей, которые не знают духовный мир? 장님이라는 게 영적인 장님, 영적으로 보는 눈이 없는 사람이랑 이걸 잘 모르는 거예요. Говорится, что духовный инвалид, который не видит духовное. 성경은 바로 이것을 알려주기 위해서 기록된 거예요. И поэтому Библия написана для того, чтобы дать познать это. 자, 오늘 본문에 보면요, 그 대제사장하고 백성들의 장로라는 사람들이 나와요. И сегодня в Писании говорится о старших первосвященников и народа. 이 사람들은 자기들 나름대로는 영적인 걸 많이 안다라고 했던 사람들이거든요. Это те люди, которые говорили, что они знают духовное. 근데 그들이 예수님하고 대화하는 걸 보니까 그들이 바로 영적으로는 장님이었다 이런 얘기예요. Но говорится, что когда они разговаривали с Иисусом, было у них такое состояние, они были духовными 자, 그래서 инвалидами. 그들이 부정하는 게 있었어요. И было то, что они отрицали. 자, 예수님께 뭐라고 얘기했냐면 당신이 무슨 권위로 무슨 자격으로 지금 이런 성전에서 막 하는 일들 이런 가지를 놓고 부정하는 거. 당신이 도대체 누구냐 이런 질문이거든요. И они задавали Иисусу вопрос, кто же ты такой, что ты в храме ведешь свое? 이 얘기는요. 예수가 그리스도라는 사실을 인정하지 않았던 사람들의 이야기입니다. Это тут рассказывается, что люди, которые не признавали, они отрицали, что Иисус есть Христос. 그럼 사람들은 왜 예수를 그리스도로 인정하지 않을까요? И почему же люди, они не признают Иисуса 그들은 또 Христа? 성경 공부도 많이 했던 사람들인데 왜 예수를 그리스도라고 인정을 안 했을까요? Есть люди, которые много учили Библию, но почему же они не признают? 네, 몇 가지 이유가 있었습니다. Есть несколько причин. 하나는요, 그들의 생각 자체가 말씀과 그들의 생각이 달랐어요. Ихние мысли и слово, оно было разное. 그 유대인들은요, 어떤 생각을 가지고 있냐면 틀린 메시아 사상을 가지고 있었어요. И иудеи, они имели у себя то, что неправильный Мессия. 그 마태복음 7장 28절 29절에 보니까 뭐라고 얘기냐면 예수님의 가르치시는 것을 보고서 그들이 너무 자기들과 달라서 충격을 받았다 이런 얘기가 나와요. И от Матфея 7 главе с 8 по 29 стих говорится, что они отрицали. 예수님이 말씀하는 걸 들어보니까 자기들하고는 안 맞는 거예요. И они слушали слова Иисуса, но это было не подходило. 이유는 자기들은 육신적인 데 관심이 있는데 예수님은 자꾸 영적인 얘기를 하니까 이게 안 맞는 거예요. Причина, потому что Иисус говорил о духовном, а их интерес был так как на плотском, поэтому было неправильно. 오늘날에도 사실 교회를요, 육신적인 문제 때문에 찾아온 분들은 영적인 메시지를 들으면 안 맞는다고 생각합니다. По сей день приходят многие люди в церковь ради своего решения плотских проблем, а если им говорят духовные, они отрицают. 근데 또 영적인 생각을 하고 있는 사람이 왔는데 자꾸 육신적인 얘기하면 또 안 맞겠죠. Но также будет неправильно, если придет человек за духовным ответом, но если говорит о плотском, то тоже неправильно. 그 마태복음 5장을 보면 그 예수님이 그 복에 대한 이야기를 쭉 쓰고 있잖아요. И от Матфея в 5 главе Иисус говорит об удаче. 그 1장부터 그 5장 1절부터 12절 이제 팔복의 얘기죠. 8가지 복을 얘기하고 있어요. И в 5 главе 10 по 12 говорится о 5. 그 복 얘기도 유대인들이 볼 때는 자기들하고 안 맞는 거예요. И о 5 удач, и когда иудеи смотрят на это им тоже не подходит. 아니 심령이 가난한 자가 복이 있다 그러니까 그 말이 안 되는 거예요. И они не принимали это слово. 아니 고난당하고 그 복음을 위하여 고통당하는 자, 하나님을 위해서 고통당하는 자가 복이 있다. 이런 것들이 이들에게는 도대체 안 맞는 거예요. И когда говорили, что блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, они говорили, что это? 왜냐하면 그들은 전적으로 육신적인 복을 기대하고 있는데 자꾸 영적인 이야기를 하니까 안 맞았던 거죠. И они ждали духовно, нечто плотское, но Иисус всегда говорил о духовном. 유대인들은요, 메시아도 육신적인 의미의 메시아로 생각했어요. И также иудеи думали о Мессии как о плотском. 민족의 문제를 해결해 주는 메시아. Они думали, что Мессия тот, который разрешит проблемы 내 개인이 страны. 겪고 있는 고통의 문제를 해결해 주는 메시아. Ну, или же Мессия, который разрешит мои страдания. 물론 메시아가 그것도 해결하지만 더 중요한 것은 영적인 부분에 대한 답을 얘기하는 거거든요. И Мессия, он тоже разрешает такие дела, но он дает духовный ответ 아니 еще. 나무에 뿌리가 썩었으면 그거를 먼저 해결해야지 겉에 나타나는 잎사귀나 열매가 이상하다고 그것만 자꾸 얘기한들 해결이 안 되는 И 거거든요. если корни дерева, оно сгнило, нужно сначала спасти корни, а не листки. 그러니까 이 대제사장들이나 이 그
백성들의 장로들이 예수님과 얘기를 하면 할수록 이 사람하고는 안 맞네 이렇게 한 거죠. И народ и старцы, когда они каждый раз слушали слова Иисуса, она 두 им не подходила. 번째는 성경을 해석하는 차이가 달랐어요. И еще было то, что они неправильно понимали Библию. 똑같이 모세가 쓴 성경을 읽으면서도 해석이 달랐다니까요. И было одинаково то, что Моисей написал Библию, но они неправильно понимали 그 все равно. 유대인 이 대제사장이나 이 장로들은요, 이 성경을 읽으면서 그거는 우리들의 하나님, 우리 민족의 하나님으로만 생각한 거예요. И иудеи, когда читали Библию, они говорили, что это наш Бог и Бог только иудеев. 하나님은 전 인류를 구원하시는 하나님인데 이게 이해가 안 되는 거예요. И Бог тот, который спасает весь мир, но они не понимали это. 그러니까 그 성경을 읽으면서도요, 자꾸 유대인 중심으로만 해석을 하려고 한 거예요. И поэтому каждый раз, когда они читали Библию, они понимали по-своему. 그래서 마태복음 13장 17절에도 예수님이 이렇게 얘기했습니다. И поэтому для этого от Матфея 13:17 Иисус сказал так. 많은 선지자들과 많은 의인들이 알려고 많은 것을 보고 읽고 했지만 그들은 결국 깨닫지 못했다. Говорится, что многие пророки и праведники желали видеть, что вы видите, и не видели, и слышать, что вы слышите. 그러니까 자기들이 가지고 있는 잘못된 틀을 가지고 성경을 보니까 이게 이해가 안 되는 거예요. И они неправильными мыслями видели Библию, поэтому они не понимали. 그래서 예수님이 와서 나는 온 인류를 위해서 왔지 너희들을 위해서 온 거는 너희들만을 위해서 온 건 아니야 이런데 이게 이들에게는 받아들이지 않는 거예요. Поэтому Иисус сказал, что я не ради вас только пришел, я пришел ради всего народа, но они не понимали это. 세 번째는 그 껍데기만 보고 이들은 믿었습니다. И в-третьих, они видели только то, что видно снаружи, на 쉽게 кожу. 말하면 이게 율법주의에 빠져 있었던 거예요. И если сказать так, они были в законничестве. 율법주의라는 것은 다 껍데기에 관한 거거든요. И законничество это то, что видно. 사람의 행동이 어떠냐, 막 그 사람의 태도가 어떠냐, 이 사람의 인격이 어떠냐 이것만 가지고 보는 게 율법주의거든요. И закончится это то, что они видят, что делает человек, и как он видит, и личная индивидуальность какая. 유대인들이 예수님을 볼 때 제일 많이 한 게요. 마태복음 13장 53절 58절에 있는 말씀입니다. И от Матфея 13 глава с 53 по 58 стих иудеи, смотря на Иисуса, всегда говорили так. 그 예수가 와서 말씀을 전하니까 그 예수님의 말씀을 듣고 이게 무슨 뜻일까 이걸 이해한 게 아니고 저 목수 아들 아니야 이렇게 한 거야. И когда Иисус говорил им свое слово, они должны были бы его понять, но они сказали, это же сын плотника. 그러니까 목수의 아들이 말하니까 하나도 관심이 없는 거예요. И у них не было интереса, так как говорил сын плотника. 그리고 우리가 그 형제도 알고 그 누이도 아는데 그 뻔한 거 아니야 그 사람들 하는 게 이렇게 나온 거예요. И они говорили, мы знаем также его брата и его сестру. 어느 심리학자가 무슨 그 테스트를 하나 한 걸 봤어요. И какой-то ученый, он провел тест. 그 뭐냐면 이제 두 그룹으로 나눈 거예요. И он разделил на две группы. 한쪽 разделил. 그룹에게는요 뭐라고 얘기했냐면 지금 이번에 오는 학자는 세계적인 학자다 이렇게 얘기한 거예요. И первая группа то, что это всемирный ученый. 이 학자가 오늘 굉장히 중요한 거를 여러분에게 말하려고 우리가 특별히 초청했으니까 잘 들으라 그랬어요. И сказано было так, что мы его специально пригласили для вас, чтобы вам дал лекцию, и вы должны 근데 его хорошо 이분은 막 слушать. 노벨상도 타고 대단한 분이다 이렇게 얘기한 И 거예요. говорит то, что также у него есть и Нобелевская премия. 알고 보니까 그 사람은 그냥 그 연구실에서 알바로 일하는 사람인데 그렇게 광고를 어마어마하게 한 거예요. Но это не такой всемирно известный ученый человек, просто его так прорекламировали. 그리고 이 사람한테 뭐냐면 네가 하고 싶은 얘기 아무거나 하라 그랬어요. И ему сказали, что говори, что ты сам хочешь 이 사람이 сказать. 나와가지고 막 얘기를 하는 거예요. И выйдя на сцену, он говорил о своем. 인생은 어떻고 세상은 어떻고. 근데 이거 자기가 하고 싶은 얘기 아무 말이나 떠드는 거예요 지금 막. И он говорил, что он сам хочет. 사람들이요 전부 다 필기를 하는 거예요. И все люди, они начали записывать. 그리고 나중에 그 어땠냐 그랬어요. И потом спросили, как. 대단하다 그런 거예요. И они сказали, что он очень 우리가 생각지 удивительный. 못한 이야기를 하신다 이거야. Что он говорит о том, что даже мы не могли подумать. 그리고 한쪽 그룹은 또 이렇게 얘기했어요. И есть еще вторая группа, 이 которая 사람은 говорили. 굉장히 유명한 학자인데 사람들한테 말하기는 이 사람은 이제 공부도 좀 작고 그냥 좀 사람들한테 좀 말을 잘하는 사람이라고 하는 얘기 듣고 오늘 초빙했다 이렇게 얘기했어요. И они сказали, что он всемирно известный ученый, но он много не учился, но он хорошо разговаривает. 근데 오늘 1시간 이렇게 이분한테 부탁을 했는데 여러분이 그냥 편하게 들으라고 이렇게 얘기했어요. И то попросили, что мы его сегодня тоже пригласили, и час он будет вам давать 그리고 이 лекцию. 학자한테 뭐라고 하냐면 이번에 앉아 있는 사람들은 이쪽 분야의 전문가다 공부하러 온 사람들이니까 우리 학자 교수님이 원하는 가장 핵심되는 이야기를 오늘 다 강의해달라고 이렇게 부탁을 했어요. И поэтому попросили этого ученого, то, что все люди, которые будут вас слушать, это все профессионалы, и поэтому они 이 попросили его. 교수님이 와가지고 막
대단한 강연을 하는 겁니다. И этот профессор пришел и начал давать лекцию. 사람들한테 다 물어봤어요. 어땠냐고. И он уже спросил после этого, 사람들이 как... 뭐라냐면 저 사람은 너무 잘난 척한다. И они сказали, что этот человек притворяется, что у него все хорошо. 자기도 모르는 얘기를 저렇게 떠드는 것 같다. Что он говорит то, даже что сам не знает. 저래서 말을 잘한다고 했군요. 그렇게. И они сказали, те, которые слушают, то, что поэтому, наверное, сказали, что он хорошо умеет разговаривать. 사람들이 아무도 필기를 하는 사람이 없어요. И не было ни одного человека, который бы записывал. 어떻게 이미지를 갖느냐가 그게 중요하거든요. И очень важно, какой имидж иметь. 유대인들이 볼 때 예수님은요. 그냥 목수의 아들 이렇게 이해한 거예요. И для иудеев Иисус, он был как просто сыном плотника. 우리하고 다를 바가 없는 사람. И человек, который не отличается от нас. 그 형제도 알고 그 누이도 우리가 대충 사는 걸 아는데 말해봐야 뻔한 사람. И они говорили, что мы даже знаем его брата и сестру, и поэтому они не слушали его. 그래서 예수님이 아무리 중요한 메시지를 해도 사람들은 귀담아 듣지를 않았던 거죠. И поэтому, сколько бы Иисус ни говорил о важном слове, но они не слушали хорошо. 그 핵심 내용을 들으려고 하는 게 아니라 껍데기를 보고 판단한 겁니다. И иудеи, они не слушали содержание слова, они смотрели только на кожуру. 그러니까 예수님을 봐도요. 저분이 진짜 대단한 말씀을 하는 거야. 이렇게 느낀 게 아니라 뭐야? 뭐 이상한 말만 하네. 이렇게 받아들인 거예요. И они не так получили слова Иисуса, что он прав, а говорили, зачем он это говорит. 네 번째는 예수님의 사역, 그분이 하는 사역의 핵심을 이해하지 못했어요. И в-четвертых, они не понимали служение, основное служение Иисуса, которое он вел. 마태복음 21장 15절에 보니까 예수님이 성전을 보면서 화를 냈거든요. И от Матфея 21 глава 12 по 12 стих, Иисус, смотря на храм, он разозлился. 성전에서 장사하는 사람, 성전에서 그 완전히 정말 그것을 타락시킨 그 문제를 예수님이 지적한 거예요. И Иисус, он разозлился от того, что в храме они занимали, они 분명히 продавали. 이거는 잘못된 거를 얘기한 거거든요. Иисус, смотря на это неправильные вещи, он их исправил. 근데 아무도 그것이 문제된다고 생각지 않았던 거예요. Но никто там не подумал, что это может стать проблемой. 왜냐하면 이 대제사장이나 장로들은요, 자기들이 다 이유가 있어 한다는 식으로 그걸 합리화하고 있었어요. Старшие первосвященники или как старцы, они там оторговали в храме, поэтому народ думал, что они правы. 그러니까 말씀에 근거해서 내 집은 하나님이 기도하는 집이라고 아무리 성경에 기록된 말씀을 해도 그들은 귀담아 듣지를 않습니다. И насколько бы ни говорили в храме то, что в храме нужно слушать слово и молиться, но они не слушали. 자, 이렇게 이 말씀, 예수를 그리스도로 받아들이지 않았던 사람들이 가지고 있는 이런 틀, 이게 굉장히 강했다는 거죠. И говорится, что люди, которые отрицали Иисуса Христа, ихние мысли, они были сильными. 사실은요, 이스라엘 백성들은 예수님이 성전에 와가지고 성전을 막 비난하고 이럴 줄은 몰랐어요. И по правде Иисус не знал то, что народ придет, и они будут гнать его в храме. 도리어 제사장이나 백성들은요, 자기들을 칭찬할 줄 알았어요. И народ, и даже старшие первосвященники и старцы думали, что Иисус похвалит их 그 за 이유가 это. 있었습니다. И была причина на это. 재미난 것은 로마가 세금을 걷어갈 때요, 성전세만은 세금을 걷지 않았어요. И Рим, когда он забирал налоги, он только не брал налоги из храма. 그 나름 대제사장들하고 백성들이 머리를 짜낸 게 뭐냐면, 그러면 교회에서 장사하는 것, 교회에서 돈 버는 거는 로마가 안 가져갈 거니까 여기서 하는 게 우리에겐 당연한 일이고 이게 애국이다 이렇게 생각하고 그렇게 한 И 거거든요. поэтому старцы говорили, если мы будем заниматься продажей в храме, то Рим не будет у нас брать налоги. 그들 Поэтому 생각은 예수님이 와서 로마를 비난하고 자기들은 잘한다고 했어야 되는데 성전을 막 비난하니까 이들이 화가 났던 거예요. Иисус должен был прийти, и он должен был ругать Рим, а должен был их похвалить, но он сделал наоборот. 이들은 정치적인 여러 가지 상황들을 그렇게 계산했지 영적인 거를 전혀 관심 없었던 사람들이에요. И это те люди, которые думали только о политическом, но о духовном у них даже интереса не было. 오늘날에도 신앙생활하면서도 교회의 역할, 영적인 걸 역할하는 게 아니라 세상적에서 교회가 무슨 일을 해야 되지? 이렇게만 계속 생각하는 사람들 많아요. И по сей день очень много людей, которые, приходя в церковь, думают, какую же нужно, чтобы церковь роль вела. 그러면 가장 중요한 걸 다 놓쳐버리는 거예요. И они думают о мирском, а не духовном, поэтому они упускают важное. 원래 교회는요, 새 절기의 비밀을 전달하는 것입니다. И церковь — это то место, которое должно давать 3 тайны. 새 절기가 뭐죠? А что такое 3 праздника? 6월절의 비밀을 말해줘야 돼요. Это тайна Пасхи. 구원이 뭐냐? 이걸 설명하는 거예요. Нужно объяснить о том, что такое спасение. 오순절의 비밀을 말해줘야 И 돼요. также нужно рассказать о тайне Дня 하나님이 Пятидесятницы. 우리와 함께하는 비밀이 뭐냐? 이걸 말해주는 Нужно 거예요. рассказать о том, что какова же тайна Бога, который вместе с 수장절의 нами. 비밀을 말해주는 И 거예요. также нужно рассказать о тайне кущи. 우리가 어떻게 천국에 갈 수 있는가? Как мы можем попасть в Царство 사실은 Небесное? 원래 성전은요, 오순절,
유월절, 수장절 이 비밀을 말해주는 곳이에요. И по правде храм это то место, где говорится о Пасхе, о Дне Пятидесятницы и о Куще. 근데 유대교든 이미 대제사장이나 장로들은요, 그냥 그 용어만 갖다 썼지 그걸 이용해서 자기들의 이익을 얻거나 그런 식으로 이거를 완전히 타락시켜버린 거죠. И старшие первосвященники, даже старшие старцы, они знали об этом, но они думали и работали только для себя. 이것을 대놓고 말할 수 있는 사람이 없었어요. И не было ни одного человека, который бы мог исправить это. 예수님이 그걸 말했으면 사람들이 회개하고 충격을 받았어야 되는데 그렇게 받아들이지 않았어요. И люди должны были бы услышать слова Иисуса, они должны были бы покаяться, но они так не сделали. 왜 그랬을까요? И почему же они так 일단 сделали? 예수를 그리스도로 인정하지 않았으니까요. Потому что, во-первых, они отрицали Иисуса Христа. 그러니까 뭐 그가 하는 무슨 말이든 관심이 없는 거예요. И не было интереса, что бы он ни говорил. 이것이 오늘날에도 불신자들이 가지고 있는 보편적으로 종교인들이 가지고 있는 대부분의 생각입니다. И по сей день люди и религиозные люди, они имеют такие же мысли. 자, 성경에서는 오직 예수가 그리스도임을 우리에게 말해주고 있어요. И в Библии нам говорится только об Иисусе Христе. 왜 예수는 그리스도일까요? Почему же Иисус есть Христос? 그 이유를 성경은 우리에게 아주 정확하게 말해주고 있습니다. И только в Библии нам говорится об этом четко. 첫째는요, 예수님은 창조주의 권세를 가지고 있습니다. И, во-первых, Иисус имеет власть творения. 창조주의 권세가 뭐죠? А что такое власть творения? 골로새서 1장 16절은 뭐냐면 만물을 그가 처음부터 창조하신 분이라는 거예요. И от Колоссянам 1:16 говорится, с самого начала Он сотворил. 하나님과 함께 창조할 때부터 그분은 계셨다는 거예요. И говорится, что Он с самого начала был. 마태복음 8장 23절로 27절에 보면 예수님이 풍랑이는 바다를 향하여 바다야 잔잔하라고 외칩니다. И от Матфея 8 глава 23 по 27 стих Бог говорит, чтобы море оно утихло. 자연을 향하여 명령할 수 있는 것은 창조주밖에 없는 거예요. И только Сотворитель, Он не имеет власть приказывать. 인간이 자연을 향해서 외친다? 그건 미친 거예요. И смотря на природу, человек не может указывать. 어저께 바람이 부니까 우리 지경이 권사님이 나보고 목사님 왜 바람이 자꾸 불어요 하더라고. И вчера был сильный ветер, и старшая диакониса спросила меня, пастор, почему же так 그래서 ветер 내가 сильно дует? 창문 열고 바람아 잔잔하라 그랬거든요. И я открыл окна и сказал, ветер утихни. 바람아 왜 자꾸 불어서 이 직원사님이 걱정하게 만드냐 잔잔하라 내가 그랬어요. И я так пошутил то, что ветер остановись, почему же ты заставляешь старшую диаконису переживать? 바람이 잔잔해지나요? И разве ветер от этого утихнет или 인간은 исчезнет? 그걸 명령을 흉내는 낼 수 있으나 명령자가 아니에요. И человек может недовольствовать, но он не может приказывать. 예수님은 창조주기 때문에 명령할 수가 있는 겁니다. И так как Иисус, Он сотворитель всего, поэтому Он не имеет даже приказывать. 마태복음 14장 25절에서 예수님은 무리를 걸어가십니다. И от Матфея 14 глава 25 стихе Иисус идет по воде, 여러분 по 인간은 море. 무리에 서면 빠지는 게 정상이에요. И правильно то, что человек, стоя на воде, он тонет. 그것은 자연의 법칙이고 중력의 원리입니다. И это закон природы. 근데 예수님은 무리를 걸어가셔요. Но Иисус шел по воде. 어떻게 그게 가능하냐? И как это было возможно? 그분이 창조주기 때문에. Потому что Он сотворитель. 그래서 빌립보서 2장 10절로 11절은 이렇게 얘기하고 И 있어요. поэтому от Филиппийцам 2 глава 10 по 11 стих также говорится. 예수 그리스도의 이름 앞에 하늘과 땅과 땅 아래 모든 것들은 지배당하게 돼 있다. Говорится, что все, что есть на небе, на земле и под землей, все находится под властью 모든 Иисуса. 것을 지배할 수 있는 그분이 뭘 지배하기를 원할까? 뭘 지배하기를 하려고 하실까요? И над чем же Он хочет управлять? 마태복음 8장 28절로 34절에 보면 귀신의 권세를 지배할 능력이 주님께 있습니다. И от Матфея 8 глава 28 по 34 стих есть власть у Бога, чтобы изгонять 요한, бесов. 요한일서 3장 8절은 뭐냐면 하나님의 아들이 나타난 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이라고 얘기하고 И 있어요. также от 1 Иоанна 3:8 говорится, что Господь пришел, чтобы сокрушить сатану. 예수님이 창조주라고 하는 것은 사단을 결박하고 사단의 일을 멸할 수 있는 능력이 그분에게 있다는 거예요. И говорится, что кто такой сотворитель? Тот, который дает приказ всему и может сокрушить 그래서 сатану. 예수님이 그리스도가 되는 И 겁니다. поэтому Иисус стал Христом. 어떤 분이 저한테 그러더라고요. 저는 예수님이 무리에 걸은 것 진짜 안 믿어진대요. И какой-то человек сказал, что я не могу поверить то, что Иисус шел по воде. 나는 반대로 했어요. 난 예수님이 무리를 걸었기 때문에 난 그리스도라고 믿어진다 그랬어요. Но я сказала наоборот, что я верю в Иисуса Христа, потому что Он смог идти по воде. 예수님이 무리도 못 걷고 물한테 명령도 못 하고 오병 기적도 못 하고 그럼 그분은 그냥 사람이지. 그러면 내가 그런 사람을 믿음으로 대상을 믿을 이유가 뭐냐? 그분은 하나님이시기 때문에 내가 믿는다 그랬어요. Я сказал, я верю, потому что это является Богом, потому что если бы Он не был бы Иисусом, Он бы не смог бы сотворить некоторые чудеса. 여러분의 믿음의 대상인 그리스도가 자연을 명령하거나 자연을 지배할 능력이 없다면
우리를 어떻게 사단에서 해병시키겠습니까? И если у Иисуса Христа нет власти изгонять бесов и также остальное, то зачем нам тогда верить в Него? 예수님의 두 번째 권세는요, 생명을 살리는 권세가 있습니다. И вторая власть Иисуса, у Него есть такая власть оживотворять. 로마서 5장 12절에 이런 말씀이 있거든요. И от Римлянам 5 главе в 17 стихе есть такое 한 слово. 사람 아담이 죄를 지었으므로 모든 사람이 죄인이 되었고요. 그 죄로 인하여 모든 사람은 사망에 이르렀다. 이렇게 돼 있어요. И говорится, что ибо если преступлением одного, смерть царствовала посредством одного. 로마서 5장 17절에도 이렇게 얘기합니다. 한 사람이 범죄함으로 인하여 사망이 모든 사람을 통치하는 왕이 되었듯이 한 사람의 의로 인하여 모든 사람을 생명하는 통치자가 되었느니라. 이렇게. И поэтому говорится, что из одного человека все попали в грех. 예수님이 생명을 살릴 수 있는 능력이 있기 때문에 우리를 사망에서 생명으로 옮길 수 있는 줄로 믿습니다. Я верю в то, что у Иисуса есть власть помочь нам перейти из смерти в жизнь. 그분이 생명을 살릴 수 있는 능력이 있기 때문에 그는 우리의 죄, 사망을 갖다 주는 죄 문제를 해결할 수 있는 능력이 예수님에게만 있는 거예요. И только у Иисуса Христа есть власть и сила, которая может человека из смерти в жизнь 그래서 перевести. 요한복음 11장 25절 26절에서 이렇게 И 말씀합니다. поэтому от Иоанна 11 главе с 25 по 26 стих говорится, 나는 부활이요 생명이니 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고 무릇 살아서 나를 믿는 자는 영원히 죽지 아니하리라. и говорится, что я есть воскресение и жизнь, верующий в меня, если и умрет, оживет. 주님은요 끊임없이 얘기한 거예요. 내가 곧 생명이고 나는 모든 죽은 자를 살릴 수 있다 이렇게 얘기해요. Иисус, Он без конца говорил то, что Он и есть и жизнь. 여러분 죽은 나사로를 향하여 명령해서 일어나라고 할 수 있는 것은 예수님밖에 없어요. И только Иисус бы мог оживотворить человека, который был мертв. 사실 나사로가 병으로 죽은 것은 어떤 면에서 죄의 결과입니다. И то, что Назареон умер, это было из-за его 근데 греха. 주님이 왜 죽은 나사로를 다시 살리시죠? Но почему же Бог его заново оживотворил? 그것은 내가 죄를 해결할 권세가 있다는 것이고 난 사망을 바꿀 수 있는 권세가 있음을 보여준 겁니다. Он доказал то, что у него есть власть, то, что человек, который мертв, благодаря его власти может оживиться. 요한일서 5장 12절에 이런 말씀이 И 있어요. также от 1 Иоанна 5:12 есть говорится. 아들이 такое 있는 слово. 자에겐 생명이 있고 아들이 없는 자는 생명이 없느니라. Говорится то, что у кого есть сын, у него есть жизнь, а у которого нету сына, у него нету жизни. 오직 예수 그리스도만이 우리에게 참된 생명을 갖다 줄 수 있는 줄로 믿습니다. Я верю в то, что только Иисус Христос может нам дать истинную жизнь. 여러분 그 어떤 누구도 우리에게 생명을 줄 수 없어요. Кто-либо другой не может нам дать 오직 жизнь. 예수님만 우리에게 생명을 줄 수 있어요. И только Иисус Христос может дать нам 그래서 жизнь. 예수를 그리스도라고 우리는 믿는 겁니다. И поэтому мы верим в то, что Иисус есть Христос. 예수님의 권세 중에는 세 번째요. 우리의 영원한 심판의 권세가 예수님께 있어요. И только у Иисуса есть третья власть, это власть судить. 요한복음 5장 22절에 이런 말씀이 있거든요. От Иоанна 5:22 говорится так. 하나님이 그 아들에게 심판하는 권세를 주었다. Ибо Отец и не судит никого, но весь суд отдал Сыну. 여러분 인간을 지옥으로 보내고 천국으로 보내는 그 능력이 누구에게 있냐? 예수님께 있어요. И кому же есть власть отправить либо в ад, либо в рай, только у Иисуса. 자, 예수님이 심판의 기준이라는 거예요. Говорится, что Иисус, Он является критерием суда. 근데 요한복음 5장 24절에 뭐라고 얘기하죠? Но что говорится от Иоанна 5:24? 나를 믿는 자는 심판에 이르지 아니할 것이다. 이렇게. Говорится, что слушающий слово мое, верующий, пославшего меня, имеет жизнь вечную и на суд не 여러분 приходит. 착하고 바르게 산 사람이 천국 가는 게 아니고요. И не тот человек идет в Царство Божие, который жил добрыми 나를 делами. 믿는 자를 내가 천국으로 보내겠다는 거예요. Он сказал, что отправлю того человека в Царство Небесное, который верит в меня. 이걸 요한복음 뭐라고 하냐면 믿음의 법이다 그랬어요. И от Иоанна говорится, что это закон веры. 믿음이란 법을 만들어 놓고 그 법에 따라서 판단하겠다는 거예요. И говорится, что он сделал закон веры, и нужно следовать за этим. 나를 그리스도로 믿는 자들은 천국에 가는 그 자격증이 부여되는 거예요. Говорится, что им дается лицензия, те, которые верят в меня, идти в Царство Небесное после смерти. 그래서 로마서 8장 1절로 2절에 이런 말씀이 있습니다. И поэтому от Римлянам 5:1-2 говорится так. 그리스도 안에 있는 자는 사망에 이르지 않고 심판에 이르지 아니하는. 그래서 예수 그리스도 안에 있는 자 누구도 정죄함을 받지 않는다는 거예요. И от Римлянам 8 глава с 1 по 2 стих говорится, что потому что закон Духа жизни во Христе Иисусе освободил меня. 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방하였습니다. И говорится, что закон жизни, он освободил тебя от смерти. 더 중요한 것은 예수 그리스도 안에 있는 자에게는 정죄함이 없다, 심판이 없다라는 거예요. И человек, который находится внутри Иисуса Христе, у него нету суда. 그러니까 예수가 그리스도로 믿어지는 사람은요, 천국에 가는
그 자격증이 부여진 겁니다. И человек, который верит в Иисуса Христа, ему дается лицензия идти после 아, смерти в 어떻게 Царство 그럴 수 Небесное. 있냐? 그거는 하나님이 정한 법이에요. И мы можем говорить, как это возможно, но это закон, который Бог сделал. 많은 사람이 옛날에 저한테 이런 질문을 했어요. И многие люди давным-давно задавали мне такие вопросы. 그래도 그렇지 사람이 착하게 살다가 천국 가는 거 아닙니까? 그러더라고요. Они говорят, даже если так, человек должен жить добрыми делами, только так он может попасть в 아니, рай. 물론 착하게 살면 좋지요. Правильно, если человек будет жить добрыми 그러나 делами. 착하게 산 그 자체만 가지고 천국 가는 조건은 안 됩니다. Но нельзя жить только добрыми делами. 그 사건이 어디에 나오냐면 예수님이 죽으실 때였어요. И это событие выходит тогда, когда Иисус умер. 그때 양쪽에 두 강도가 같이 죽었어요. И когда он был распят на кресте, рядом с ним были еще два распятых на кресте людей. 예수님은 누명을 쓰고 십자가에 매달렸지만 양쪽 강도는 사실은 이 사람을 죽이고 나쁜 짓을 한 현행범으로 잡혀서 사형을 처하는 사람들이었어요. И Иисус, у него не было греха, но вот эти двое человек, которые тоже были распяты на кресте, у них были грехи. 유대인들과 로마인은 왜 예수님을 그들하고 같이 죽인지 아세요? Знаете ли, почему же иудеи и римляне, они распяли Иисуса вместе с ними? 너도 저들하고 똑같은 놈이야. 그렇게 있던 그런 의도로 예수님을 그 강도들하고 같이 죽인 겁니다. И такими мыслями, что Иисус, он одинаков, так и с такими грешниками, поэтому он был распят. 자, 두 강도는 평생을 나쁜 짓 하다가 이제 사실은 죽는 거거든요. И двое вот этих, те, которые распяты на кресте, они всю жизнь жили плохими делами. 근데 두 강도 중에 한 강도는 예수님을 조롱합니다. Но один грешник, он сказал Иисусу так. 야, 너도 별거 아니잖아. 우리하고 똑같이 죽는 처지인데 임마. 이렇게 이제 비웃어요. И он насмеялся над Иисусом, сказал, что ты тоже в конце концов умираешь, как и мы. 그러면서 네가 그리스도가 맞아요? 그럼 여기서 우리 좀 살려봐. 막 이러면서 예수님을 막 조롱합니다. И он смеялся над Иисусом, если ты действительно являешься Иисусом Христом, то тогда спаси себя и нас. 근데 그때 한 강도는 달랐어요. Но второй грешник, он был 우리는 другим. 죄가 있어 죽는 게 맞지만 당신은 억울하게 누명서 죽는다. Он сказал, мы правильно умираем за свои грехи, но у тебя нету греха. 근데 이 죽는 걸 이렇게 보니까 당신은 내가 아무리 봐도 우리 같으면 막 억울해서 난리칠 텐데 당신은 이렇게 담담하게 죽음을 맞이하는 걸 보니 진짜 그리스도가 맞는 것 같다. И он сказал Иисусу то, что если бы я был на твоем месте, я бы кричал бы, говорил бы, что у меня нету греха, но ты спокоен. 그래서 그 강도가 뭐라고 하냐면 오늘 당신이 그리스도가 나는 믿어진다. 그러면 당신이 천국에 갈 텐데 그러면 나도 내 영혼도 좀 천국에 데리고 가면 안 되겠냐. И этот грешник, преступник попросил Иисуса, ты сейчас умрешь и попадешь в рай, можешь ли ты мою душу забрать с собой? 그 예수를 그리스도로 그 사람은 믿어졌던 거예요. Говорится, что он поверил в то, что Иисус есть Христос. 참 은혜죠. 예? 한 사람은 죽어도 안 믿어졌고 한 사람은 그날 믿어진 거예요. И это благодать, то, что один человек, он даже если умирает, не поверил, а второй человек, он 그때 поверил. 예수님이 뭐라고 합니까? И что тогда Иисус 아, сказал? 네가 나를 믿어도 착한 일을 하다 죽어야 되는데 야, 안타깝다. 착한 일을 좀 하고 오지. 이러지 않고요. 오늘 너는 나와 함께 천국에 갈 것이다. 이렇게. Иисус бы должен был вроде ему сказать, ты бы должен быть жить добрыми делами, только так попал бы в рай, но он сказал, что сегодня ты со мной попадешь в Царство Небесное. 이거는 하나님이 정한 법이기 때문에 그렇습니다. Это потому, что это закон, который сделал Бог. 우리는 믿음으로 구원을 얻는 겁니다. Мы только через веру можем получить спасение. 믿을 때 사망에서 생명으로 옮기느니라. Говорится, что когда начинаем верить, то из смерти переходим в 예수 жизнь. 그리스도 안에 있는 자는 정죄함이 없나니 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 해방하였느니라. И человек, который находится во Иисусе Христе, он освобожден от закона греха и смерти. 그래서 그리스도를 믿는 사람은 그의 이름을 힘입어 죄 사함을 얻게 돼 있는 것이고 И человек, который верит в имя Иисуса Христа, у него не будет суда. 그리고 천국에 가는 보장이 되어지는 И 겁니다. поэтому ему будет гарантировано то, что после смерти он пойдет в Царство 그래서 Небесное. 예수님은 우리에게요 천국에 가는 완벽한 길을 또 완벽한 보장을 해주시는 그리스도가 되시는 거예요. И поэтому Иисус, Он стал для нас Христом, который стал гарантом 왜 Царства 우리는 Небесного. 예수만 믿습니까? Почему же мы верим только в Иисуса? 사도행전 4장 12절 이런 말씀이 있어요. От деяния говорится. 다른 이로서는 구원 얻을 수 없나니 천하 인간에게 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 적이 없음이니라. И говорится, что нет другого имени на земле, которое бы мог бы дать нам спасение. 요한복음 14장 6절에서도 예수님 이렇게 얘기합니다. И даже от Иоанна Иисус говорит так. 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미지 않고는 아버지께로 올 자가 없느니라. Он сказал, я есть истина, путь и жизнь, и никто не приходит к Отцу, как только через меня. 그래서 예수님이
그리스도가 되시는 겁니다. И поэтому Иисус стал Христом. 자, 그렇다면 그 예수 그리스도가 믿어지는 것은 어떻게 믿어질까요? И как же теперь можно поверить в этого Иисуса Христа? 그건 은혜 중에 은혜거든요. Это благодать из благодати. 여러분, 우리가 말씀을 듣는다고 다 믿어지는 건 아니거든요. И если мы слушаем все слово, это не значит, что мы поверим. 그러나 말씀을 듣는 것부터 시작하는 Но 겁니다. нужно начинать с того момента, чтобы слушать слово. 그래서 우리가 예수가 그리스도로 믿어지는 첫 번째 은혜가 뭐냐? 말씀을 듣는 은혜예요. И первая благодать, чтобы поверить в Иисуса Христа, это слушать 여러분, слово. 이 땅에 태어나서요, 하나님의 말씀을 한 번도 못 듣다 가는 사람도 있어요. И есть люди, которые рождаются на этой земле, пока не умирают. Есть человек, который ни один раз не услышал об Иисусе 근데 Христе. 태어났는데 보니까 복음을 아는 가정에 태어났어요. Но вроде бы ребенок родился, а он уже в семье 우연히 Евангелия. 길을 가다가 말씀을 들을 기회가 있어서 말씀을 들었어요. Или человек, который, идя просто по дороге, у него был шанс услышать слово и 우리는 услышал. 그걸 우연이라고 말할 수 있겠죠? И мы можем сказать, что это случайность. 아닙니다. 하나님은 그것을 하나님의 필연적 계획이라고 합니다. Но это не так, это был Божьим планом. 우리가 말씀을 듣는 자리에 있다는 거, 말씀을 들을 기회가 주어졌다는 거, 은혜 중에 은혜입니다. И благодать из благодати то, что человеку дается один раз шанс, чтобы слушать слово. 로마서 10장 17절에 이런 말씀이 있어요. И также от римлянам есть 믿음은 такое слово. 그리스도의 말씀을 들을 때 생기는 것이다. И говорится, что вера начинается тогда, когда мы слушаем Слово Христа. 그래서 우리가요, 말씀을 들을 수 있는 그 상황이 있었다는 것 자체가 축복입니다. И благодать это то, что мы находимся на этом месте. 저도 사실은 태어나고 보니까 저희 부모님이 교회를 다니셨어요. И я тоже, когда родился, мои родители, они уже ходили в церковь. 그러나 내가 태어나기 전에는 우리 아버님은 저를 믿었었어요. Но до того, как я родился на этот свет, мой отец, он ходил в храм. 그러니까 은혜죠. 태어났을 때 교회를 다녔으니까. Это благодать, то, что когда я уже родился, они уже ходили 그러니까 в церковь. 자연스럽게 저는 교회를 다닐 수 있는 계기가 됐죠. И спокойно у меня был такой шанс ходить в церковь. 그래도 뭐 그때 말씀을 들었다고 믿어진 건 아니었어요. И не потому, что я поверил тогда, когда я тогда слушал 뭐 слово. 듣긴 듣는데 믿어지진 않더라고요. Я слушал вроде бы слово, но я не смог 근데 그게 поверить. 어쨌든 뭐 기회가 되든 어떻게든 어느 날 말씀을 진짜 제대로 들을 수 있는 기회로 연결이 됐어요. И в один день у меня был такой шанс услышать настоящее 저 слово. 같은 경우는 그런 하나님의 시간표 속에서 말씀을 들었죠. И такой человек, как я в таком Божьем расписании смог 근데 어떤 услышать 분은 또 слово. 한 번도 말씀을 들을 수 없는 계기에 사는 분도 있어요. И есть те люди, которого нету шанса ни один раз услышать слово 뭐 Божье. 태어났는데 뭐 집안이 다 불교일 수도 있고요. Может быть, когда он родился, а его семья верит в Будду. 무교일 수도 있고요. Или, может быть, атеистом. 근데 왜 뭐 친구를 만났더니 아니면 뭐 가까이 교회가 있었더니 그래서 말씀을 접했다. 그것도 은혜입니다. И благодать то, что через друга, через знакомых он услышит о Боге. 그러니까 어떤 분은 그러잖아요. 자기 집안은 아무도 교회를 믿는 사람이 없는데 자기 집이 교회 밑이더래요, 그냥. И как-то человек говорит, что его семья не ходит в церковь, но рядом с его домом есть церковь. 그래서 그냥 교회 위 교회고 자기 집은 그 밑에고 그러니까 뭐 놀 땐 교회 가서 놀게 되고 그렇게 되니까 말씀을 듣게 되었다. 이런 분도 있어요. И есть такие люди, которые, так как дома было нечего делать, он ходил в церковь, слушал слово и так начал ходить в церковь. 말씀을 들을 수 있다는 것 자체가 은혜인 줄로 믿습니다. Я верю, что благодать есть благодать, то, что вы сможете находиться на этом месте. 근데 이 말씀을 들을 때 우리가 한 가지 참고사항이 있어요. И когда мы слушаем слово, есть то, что мы должны о чем запомнить. 내 수준, 내 형편, 내 그 어떤 처지 가지고 말씀을 들으려고 하면 안 돼요. И нельзя слушать слово моими силами или с какими-то моими личными 생각해 мыслями. 보세요. 우리는 영적으로 이미 죽어 있는 존재였는데요. Попробуйте подумать, что мы уже духовно были мертвы. 영적으로 죽은 존재가 영적인 세계를 바로 깨달을 수 있다? 그 불가능합니다. И человек, который был духовно мертв, он не сможет сразу познать духовный 그래서 мир. 말씀을 들을 때는 내 생각을 좀 내려놓을 필요가 있어요. И поэтому нужно, чтобы, когда мы слушаем слово, оставить свои мысли. 우리가 알고 있는 게 전부가 아니거든요. И то, что мы знаем, это не все. 우리가 사실 알고 있다는 것이 되게 부분적이거든요. И то, что мы вроде бы знаем, это только некоторая 그러니까 часть. 사람들이 저 사람이 사람을 아는 것도 굉장히 부분적입니다. И малая часть то, что человек знает человека. 그거 가지고서 모든 걸 판단하려고 한다? 그 자체가 착각이에요. И имея это, хочется осуждать, все рассуждать, но это 이사야 заблуждение. 55장 그 8절로 9절에 이런 말씀이 있어요. От Исаия 55 главе с 8 стихе говорится так. 하나님이 이렇게 말씀하신 거거든요. Бог говорит так. 내 생각은 너의 생각과 다르며 나의 길은 너의 길과 다르다. То, что мои мысли другие с твоими мыслями, и твоя дорога, и моя дорога, они разные.
하늘이 땅보다 높은 것 같이 내 길은 너희의 길보다 높으며 내 생각은 너희의 생각보다 높다. 이렇게 И 표현했어요. Бог сказал то, что мое слово и мои мысли больше, чем твои мысли, моя дорога шире, чем твоя дорога. 이 연약한 피조물이 어떻게 하나님의 그 광대한 계획을 다 이해할 수 있겠습니까? И как же такое слабое творение человек может все понять? 그래서 말씀을 들을 때 일단은 그래 나는 아는 게 참 많지 않다. 하나님이 하시는지 한번 들어보자. 이런 마음으로 들어보는 게 중요합니다. И очень важно слушать слово с таким сердцем, что я правда ничего не смогу сам, поэтому. 근데 이 유대인들이 실수가 뭐냐? 그거 좀 조금 들은 게 있었거든요. 성경 공부한 거. 그거 가지고 말씀을 듣는데 자꾸 편견을 가지고 듣는 거예요. И ошибка иудеев была в том, чтобы они много учились, поэтому они говорили, что они все знают. 우리의 생각을 내려놓고 들어야 됩니다. И нужно слушать слово, сначала оставив свои мысли. 그래서 디모데후서 3장 15절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому от Тимофея говорится, 성경은 능히 너희로 하여금 그리스도 예수 안에 있는 믿음으로 말미암아 구원에 이르는 지혜가 있느니라. и только в Библии есть то знание, которое может познать Христа. 여러분 성경의 말씀을 마음을 열린 상태로 듣게 되면요. 구원에 이르는 예수가 그리스도라고 믿어지는 그 지혜를 얻게 되는 줄로 믿습니다. И я верю, что когда вы всем сердцем будете читать Библию, то у вас будет такое знание, всем сердцем поверить в Иисуса Христа. 자, 그러다 어느 날 우리는 이제 말씀이 믿어지는 단계로 가는 거죠. И в один день мы пойдем в такую степень, когда мы начинаем уже верить в Слово 그 Божье. 말씀이 믿어지면 예수가 그리스도라고 믿어지게 되는 겁니다. И то, что верить в Слово, это что верить то, что Иисус есть Христос. 말씀은요, 모두 그리스도를 설명하기에 기록된 거예요. И Слово, оно дается для того, чтобы говорить. 여러분 성경 66권은 전부 다 그리스도를 설명하기 위한 거거든요. И 66 глав Библии, это все ради того, чтобы говорить об 여러분 Иисусе. 요한복음 20장 우리 30절 한번 읽어봅시다. И давайте прочитаем от Иоанна 20 глава 30 стих. 요한복음 20장 31절에 이런 말씀이 있어요. 20 глава 31 стих. 우리 한 다 같이 읽어봅시다. Все прочитаем. 요한복음 20장 31절에요. 오직 이것을 기록함은 너희로 예수께서 하나님의 아들 그리스도이심을 믿게 하려 하며 또 너희로 믿고 그 이름을 힘입어 생명을 얻게 하려 함이니라. 아멘. 성경의 기록 목적이 뭐냐? 예수가 그리스도임을 믿도록 하기 위해서 기록됐다는 거거든요. Говорится, что Библия написана ради того, чтобы говорить об Иисусе. 근데 이게 하나님의 은혜로 되는 겁니다. Но это только получается с Божьей благодатью. 우리가 마음의 문을 열고 듣고 있으면 어느 날 하나님의 은혜가 믿어지게끔 역사하는 거예요. И когда мы с открытой душой начинаем слушать Слово, то в один день Господь будет Духом Святым действовать. 왜냐? 요한복음 1장 14절에 보니까요. 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 왔다 이렇게 И 말하거든요. поэтому от Иоанна 1,14 говорится, что Слово стало плотью и теперь посреди 그러니까 нас. 말씀을 듣다 보면 이 땅에 오신 그리스도가 믿어지게 돼 있는 거예요. И когда мы начинаем слушать Слово, и мы начинаем верить в Христа, который пришел на эту 그래서 землю. 말씀을 듣는 그 시간표의 응답을 가능한 많이 갖는 게 좋습니다. И очень важно иметь больше времени ответа слушать Слово. 에베소서 2장 8절에 뭐라고 돼 있죠? А что тоже говорится от Ефесянам? 그 은혜로 인하여 믿음으로 구원이 이른다 이렇게 나와요. И только через эту благодать возможно получить спасение. 우리가 믿음을 갖는 것도 내 의지로 갖는 게 아닙니다. И то, что мы имеем веру, это не по нашим. 누가 그러더라고 막 내가 막 믿어보려고 해야 믿어지냐? 그렇지 않습니다. И когда человек говорит, не нужно разве стараться поверить? 믿어지려고 하면 뭐 나쁜 건 아니겠지만 그렇다고 믿어지진 않아요. И неплохо, конечно, что вы будете стараться поверить, но это неправильно. 하나님의 은혜가 임하면 쉽게 믿어져요. И нужно, чтобы снизошла Божья благодать, только так можно понять легко. 그래서 우리는 사실은요, 우리 성도들은 그래서 심부름하는 겁니다. И наши верующие, они просто делают дела. 내가 누구를 믿게 만들 수 없어요. Я не могу заставить кого-то поверить. 그 말씀을 전하고 믿게 하는 건 하나님이 하시는 거예요. И только Бог сможет это 그래서 우리는 сделать. 그냥 편해요. 그 우체부가 그 편지 보내줄 때 편하게 생각하고 전달해요. 그걸 읽고 하는 건 그 사람 몫이에요. И через почту мы можем только отправить почту, а человек, который получает, он сам прочитывает. 우리는 심부름만 하는 것이고 믿어지게 하는 것은 하나님이 역사하는 거예요. И мы только помогаем, но только Бог делает. 자, 세 번째는 그 역사 성령이 그 일을 하시는 겁니다. И в-третьих, Дух Святой делает это дело. 그래서 요한복음 14장 26절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому от Иоанна есть такое слово. 보혜사가 모든 것을 가르치고 모든 것을 생각나게 한다 이렇게 나와요. То, что хранитель, он будет учить все и даст вспомнить обо 여러분 всем. 성령이 임하면요 모든 것이 생각나고 모든 것이 깨달아져요. И если снизойдет Дух Святой, то мы сможем все вспомнить. 그래서 고린도전서 12장 3절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому от 1 Коринфянам 12 глава в 3 стиху говорится так. 성령으로
아니하고는 누구든지 예수를 주시려 할 수 없느니라. И говорится, что никто, говорящий Духом Божьим, не произнесет анафемы. 고린도전서 2장 10절에도 이런 말씀이 있어요. И также в 1 Коринфянам 2 глава 10 стихе говорится. 성령이 말씀의 깊은 것을 통달하게 한다라는 И 거예요. говорится, что Дух Святой помогает, чтобы войти в глубокое слово. 자, 그래서 우리는 그 믿음을 놓고 기도하는 것 외에는 할 게 별로 없습니다. И поэтому у нас нету ничего, как молиться. 그래서 우리 말씀을 전할 수 있고요. 우리가 할 수 있는 건 두 가지예요. 말씀을 전할 수 있고 그 다음에 성령께서 믿어지게 해달라고 기도하는 겁니다. И мы можем делать только две вещи. Это говорить о слове, возвещать слово, и можем молиться, чтобы он смог поверить. 그래서 예수 그리스도가 믿어지는 순간 그는 정말 어마어마한 축복으로 들어가는 거죠. И с того момента, когда этот человек начинает в Иисуса Христа, то он войдет в очень большое благословение. 요한복음 1장 12절에 뭐라고 나와 있죠? А что также говорится? Иоанна? 예수가 그리스도로 믿어지는 순간 그는 하나님의 자녀가 되어버리는 겁니다. И 1.12 говорит, с того момента, когда он верит в Иисуса Христа, у него и дается власть стать чадом 이거는 뭐 Божьим. 어마어마한 신분과 권세가 주어지는 거예요. И ему дается большая власть. 자, 말씀을 정리합니다. И я упорядочу слово. 우리가 세 가지 그 기둥을 세울 필요가 있어요. И нам нужно поставить 3 столба. 신앙생활하는데 세 가지 기둥이 꼭 필요합니다. И очень важно, чтобы было 3 столба. 첫째는 뭐냐? 말씀이 좀 정리돼야 돼요. Первое, нужно упорядочить слово. 말씀 정리된다는 얘기는 뭐냐면 말씀을 들을 때 오직 예수 그리스도를 말하고 있구나. 이게 깨달아지는 거죠. Нужно понять, что во время слушания слова, что Иисус Христос является 그리고 Христосом. 그리스도를 딱 믿어지는 순간 나는 이제 구원받았구나. 이게 믿어져야 돼요. И нужно поверить в то, что после того, как я поверил в Иисуса Христа, 그리고 получил спасение. 그리스도로 나는 충분하고 완전하고 모든 것이다. 이게 느껴져야 돼요. И также нужно почувствовать, что Христом я доволен, и Он совершенен. 그래서 고린도후서 5장 17절이 고백돼야 됩니다. И поэтому вы должны исповедоваться Коринфянам 2 глава 나는 새로운 피조물이구나. 5:17 говорит, что я теперь новое творение. 이전에 죽었던 내가 아니고 이제 생명을 얻고 새로운 인생이 시작됐구나. Говорится, что тот человек, который был мертв, перешел в новую жизнь, и началась новая жизнь. 그러면 새로운 피조물다운 삶이 시작되겠죠. И нужно, чтобы началась жизнь, которая новое творение. 그래서 그리스도가 우리의 모든 것들이 될 것입니다. И поэтому Иисус Христос, Он станет всем 그래서 нашим. 골로새서 2장 3절을 여러분이 한번 기억해 보세요. И поэтому запомните от Колоссянам 2:3. 그리스도 안에 있으면 모든 세상의 지혜와 지식과 보화가 나타나기 시작하는 거예요. Если находиться в Иисусе Христе, то в котором сокрыты все сокровища, 두 премудрости и видения. 번째는 기도가 정리돼야 И 됩니다. во-вторых, нужно уметь упорядочить молитву. 여러분 복음이 이해된 사람에게 찾아오는 특권 중에 특권이 기도하는 거거든요. И человек после того, как он получил спасение, это после этого он должен молиться. 이때 이 기도는 어떤 거냐? 하나님이 기도는요. 우리의 한계를 뛰어넘는 힘을 주는 게 기도입니다. И молитва — это то, что нам дает силу превзойти одно. 우리는 이 땅에 많은 문제를 겪습니다. И на этой земле мы проходим через многие 여러분이 проблемы. 가는 동안에 많은 문제가 일어날 거예요. И пока вы идете по своему пути, у вас будут 기도는 многие 그걸 проблемы. 넘어설 수 있는 힘을 얻는 겁니다. И через молитву нужно получить силу, которая сможет превзойти это. 우리가 이러잖아요. 하나님 저 문제 좀 해결해 주세요. 그거는 한계 끝도 없어요. Мы говорим, Бог, разреши мне эту проблему, но у проблемы нету 여러분 конца. 바닷가에 있으면 파도는 계속 오잖아요. И когда вы находитесь на море, она всегда волнуется. 저 파도 하나를 안 왔다고 해서 그 다음 파도 또 올 건데요. И нельзя, чтобы море не пришло, она еще раз 중요한 будет. 건 저걸 다 아무렇지도 않게 넘어설 수 있는 힘이 있으면 됩니다. И очень важно, чтобы была сила, которая сможет это все 그래서 우리 기도 превзойти. 중에 제일 좋은 기도가 뭐냐? 주님이 나와 함께함으로 어떤 문제도 문제되지 않는 힘을 갖게 하옵소서. И лучшая молитва — то, что молиться Богу, Бог сделал так, чтобы какая бы проблема ни была, она чтобы не была для меня 그래서 проблемой. 성령 충만이라는 말이 굉장히 중요합니다. И поэтому очень важно то, что наполнение Духом Святым. 쉽게 말하면 성령 충만한 사람은 한계를 잘 못 느낀다는 거예요. И человек, который наполнен Духом Святым, он не чувствует это. 여러분 성령 충만을 술 취한 거로 비유했거든 성경에는요. И в Библии говорится пример, то, что наполнение Духом Святым так же, как и опьянеть. 사람이 술 취하면요 간이 부어가지고 막 그냥 막 별말 다 해요. И когда человек пьяный, он говорит, что ему даст. 술 취하면 세상에 다 자기 손에 다 있는 것처럼 막 하거든, 착각하거든요. И когда человек пьяный, он думает, что весь мир находится в его руках. 근데 이제 비유를 그렇게 한 겁니다. 마치 성령 충만한 것은 내가 어떤 것도 난 문제되지 않아. 라는 확신이 온다는 И 거예요. поэтому такая притча, то, что какая бы проблема ни пришла, если я наполнен Духом Святым, то какая бы проблема ни была, для меня это не станет 그래서 проблемой. 우리가 막 먹고 입고 이런 거 해결해 주세요 하는 수준이 돼서는 안 됩니다. И поэтому нельзя, чтобы мы молились только Богу, что пить и что 진짜 есть. 기도가 정리된 사람은 이거 문제 안 되고
그의 나라와 의를 구하는 땅끝까지 복음 전하는 그런 증인으로 난 살겠다. 이 정도의 기도가 돼요. И нужно молиться, что Бог, я буду жить свидетелем, который будет до края земли возвещать об Евангелии. 세 번째는 사명이 정리됩니다. И в-третьих, нужно упорядочить свое предназначение. 이제는 세상을 보면요, 많은 사람이 복음 몰라서 시달리고 있거든요. Если посмотрите на мир, то много людей, которые не знают Евангелия, находятся в заблуждении. 이사야 60장 1절을 보세요. Рассмотрите от Исаия 60 2절, глава 1 3절 стих. 쭉 보면 온 세상이 캄캄함으로 덮여 있고 어둠이 사람들 다 장악하고 있다는 거예요. То, что весь мир покрыт тьмой, и все люди находятся под ним. 사람들 한 사람 한 사람을 자세히 보세요. И попробуйте очень... 여러분 주변에 있는 посмотреть на 사람들을 человека четко. 자세히 봐보세요. 뭐 하고 있나? И посмотрите, что они делают. 시달리고 있는 겁니다. И они сейчас колебаются. 가끔 저는 옆에 이렇게 오토바이 막 길 바로 옆이잖아요. 오토바이 꽝 하고 막 다니는 사람들이 있거든요. Иногда есть люди, которые на мотоцикле разъезжают здесь. 속으로입니다. 저렇게도 해야 살지. 저것도 못하고 살면 쟤는 죽겠다. И я говорю, только так он ездит, сможет жить. 그거 답답함이 막 그냥 사람들이 다 어둠 속에 지금 갇혀 있는 거예요. И человек, так как находится в таких заблуждениях, он находится под 사람들은 тьмой. 몸부림을 치고 있습니다. И люди, они не знают, что делать. 그들에게 한 줄기 빛이 들어가면 어떻습니까? А что будет, если в них зайдет только один свет? 여보시 여러분 그 길 잃은 산에서 길 잃어서 방황하는 사람이 어디선가 딱 이정표의 빛을 하나를 보면 얼마나 기분이 좋겠어요. И насколько человек будет в хорошем настроении, если, идя по темной дороге, он найдет один маленький свет? 저와 여러분이 이 시대의 등대의 역할을 할 수 있거든요. И я и вы, мы те люди, которые в эту эпоху должны светить. 이정표의 역할을 할 수 있습니다. И мы должны нести вторую роль. 오아시스를 알려줄 수 있어요. Мы можем дать познать им оазис. 이게 전도입니다. И это проповедование. 인생의 답을 말해줄 수 있는 거예요. И мы можем дать ответ жизни. 이게 사명 정리요. И это упорядочивание предназначения. 이게요. 얼마나 이게 보람되고 얼마나 그 행복한지 모릅니다. И я даже не знаю, насколько это счастливое дело. 우리는 무엇을 위해 살다 갈 겁니까? И ради чего мы будем жить. 살리는 일보다 더 소중한 게 있나요? Разве есть ли нечто ценное, чем оживотворять душу? 그래서 이것을 위해서 우리가 교회를 소중히 하는 겁니다. И поэтому ради этого мы должны ценить церковь. 교회에서는 계속 이 비밀을 말해줄 거니까요. И потому что в церкви всегда будет говориться об этом. 어디를 тайне. 가서 그리스도를 들을 수 있겠습니까? И куда еще люди могут пойти и услышать об Иисусе Христе? 교회에 와야 그리스도의 비밀을 알 수 있는 И 거예요. только придя в церковь, возможно, 아, познать 그래서 тайну 교회가 Христа. 참 소중하구나 이렇게 느껴지는 И 거죠. поэтому вы должны почувствовать, что церковь это ценное место. 그런 교회를 위해서 우리가 희생하고 헌신하는 이유가 거기 있는 겁니다. И есть причина этому, что ради такой церкви мы должны. 그래서 237 모든 민족에게 이 복음이 증거되길 원하고요. И поэтому Бог желал, чтобы всем 237 странам было возвещено 땅 Евангелие. 끝까지 이 복음이 증거되길 원하는 거죠. И Бог желает, чтобы до края земли говорилось об Евангелии. 어제 토요일 저녁 7시부터 9시까지 이제 우크라이나에 이제 줌으로 제가 메시지를 했습니다. И вчера с 7 вечера до 9 вечера я давал слово в 정말 Украину по 세상이 онлайну. 지금 너무 놀라워요. И я очень удивился. 근데 또 우리 그 정문식 선교사님은 하여튼 문 여는 데는 천재야. Но миссионер Чон, он очень удивительный. 어제 또 사진하고 문자가 또 쫙 왔어요. И вчера вечером мне пришли сообщения и фотографии. 지난주는 인도를 해달라고 했는데 이번엔 멕시코를 하라고 또 왔어요. И в прошлом месяце он просил меня в Индии преподавать, теперь хочет, чтобы я в Мексике давал 인도에 слово. 막 그 사람들 사진 올리고 여기 좀 복음 전해주세요. 어제는 또 멕시코 분들을 쫙 거기다 또 멕시코 분들이 막 그 동영상까지 막 간절하게 이러더라고요. 우리를 도와주세요. И вчера он даже мне отправил людей из Мексики, попросил меня даже 그 вести 밑에다 막 школу проповедования там. 번역해가지고 막 멕시코 분들이 서가지고 우리를 도와주세요. 복음으로 막 이러는데 그걸 나한테 보내온 거예요. 그러면서 목사님 어떠십니까? 그런데 참 И он мне отправил то, что как я отношусь к этому, если я буду 난감하대. делать. И я был в растерянности. 전 세계 사람들이 이렇게 간절히 원하고 있습니다. И многие люди в этом мире, они желают 이 это. 복음을 듣기를 원해요. Они желают услышать об этой Евангелии. 우리가 이 일을 놓고 지금 기도하고 있는 겁니다. И мы, смотря на это дело, сейчас молимся. 다음 주인가요? 블라디보스토크에서 선교하고 계셨던 우리 최남식 선교사님이 저녁에 오후에 와서 포럼을 할 겁니다. И на следующей неделе, на второе служение, придет миссионер Цой и будет нам 굉장히 давать форум. 바쁘신데 제가 막 꼭 와달라고 했어요. И он очень занятой миссионер, но я попросил его сюда прийти и 지금 дать 뭐 слово. 블라디보스토크 들어가지도 못하고 여기서요 막 전국에 다니면서 거기 제자들에게 메시지 보내려고 그냥
계속 그 많은 수고를 하더라고요. И он сейчас ведет служение в Корее, не сможет уехать обратно во Владивосток, потому что здесь занят 이렇게 служением. 우리는 이 자리에서 전 세계로 말씀을 전할 수 있거든요. И поэтому мы можем, находясь здесь на одном месте, евангелизировать весь мир. 빵을 원하지 않습니다. И они не желают хлеба, 복음을 원하고 있어요. они желают Евангелия. 왜냐하면 자기들은 어둠 속에 있기 때문에 답을 찾고 싶은 거죠. Почему? Потому что так как они находятся во тьме, они хотят найти 이 свет. 일을 오늘 여러분에게 하나님이 위임한 거예요. И сегодня Бог вам дает это дело. 여러분이 그 일을 위하여 이 시대 전도자로 부름받은 줄로 믿습니다. Я верю, что вы люди, которые в эту эпоху призваны благовестниками. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 Бог, 감사합니다. мы благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀을 붙잡고 세계복음화에 큰 응답을 누리는 전도자가 되게 И 하옵소서. дай нам сегодня ухватиться крика за слово и стать благовестником. 이 땅에 먹을 것도 풍성하고 놀 것도 많지만 딱 하나 복음 없어서 많은 사람들이 허무와 공허와 고통 가운데 방황하고 있습니다. И этот мир сейчас находится без Евангелия в темноте и в многих 그들에게 заблуждениях. 정확한 복음 그리스도를 증거하는 증인으로 서게 하여 И дай 주옵소서. нам стать свидетелями перед Богом, которые дадут им настоящий ответ. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘.